Witam gryfnie, najlepszy przociel. Była czorno noc, razinku pizło mi 60 i jeszcze pora lot. Zicnąłech się we kuchyni, pomaluśku szlukałech się łonaki biel i osprawiałech mojemu kilszrankowi, który się Mińsk 10 mianuje, a można to by był i Boż, już był, mojemu staremu, dziwucnemu przyjacielowi od serca, i że kajsik przeczytał, co każdy rychtyczny chłop, kajsik kole 50-60 stary, moro z czasu strokę stropieni. Teraz co ino żaden z nich nie chce się do tego uznać. A ja się przyznowum, godom do tego Bosza, albo w to tam go wie, mam kryzys i to jest jakiś srogi. Ty mo zawdy od kiedyś ciejno znowu, odpowiedział miłośliwie ten mój kilszrank, ten sołki Boż, ty mo zawdy kryzys. To już nic takiego osobliwego, ale każdy byłoby, kiedyś razinku nie miał żadnej malkuli, żadnego stropienia zesia ze tym chłopem, który przycupnął się do cia. Genau po jednych pieniądzach mogła mi to rzeknąć moja Elza. Powiedziałech miersko, a mierkowałech samo mojej babie. Jedyne, co się rozeznało, to jest to, że ciebie to znów mocka dłuższy, niźli twoja staro, odgodną mój kilszrank, ten mój Mińsk albo Boż. I wiecie, blan nie dawałech posia poznać, że miarkuje jakiego markierowanie bądź woli. Wisiało mi tak kilo kitu na zicherce, rządziłek dali. Godołek mu jeszcze co przeczytał i że żadne jest lotkna dla wszystkich malunków takie dodanie jodła podnostków od dziecka. A ja przecać genau to samo robił, wykładałech to mojemu Boszowi, ćkom wszystko, co im się ostawili, czego dziecka nie smogli. Tej dziocha ostawi na talerzu z rańca kończek klapsznity ćkom jo. Kej synek nie poradzi już weczkać swojego kotleta, pierajowe się. A jo przeca nie ma żadna mamulka, co by działał, prawda? Gdy to, i że miarkuja, co ze symną coski gorzy, to mnie se baży we ta malkulio perto. Jeśli ty dojodosz po dzieckach, bo masz kriza, albo można masz te stropienie, bo po dzieckach i stary dojodosz, nie dał pokój ten Boż, albo ten większy Mińsk. Można i to, i te drugie, odpowiedziałeś po chwilce szpekulowania, no jo, poradza się przeca do tego głośno uznać, poradza to dać prawie. A ostatnio przeczytałem jeszcze, co ludzie na starość, takie stare pryki obejopra wódzko my nie jedzą. I nie jest to skrymplowane za jakimś widzem, który nie wtore uchętole kajsik we internecie osprawiają. Wiecie, takim widzu. Fyrniok przylazuje do swojej chałupy niskoro na odwieczesz, filuje do prykola, nie mo się czymś ich zajmać, no toż tąpie po lekuśku do kuchni, do kilszranku. Żeniaty już zaś, jakiś ich stary purt, knaker, przykładzką siętlik ze szkata dodom zdziebko hycune, googluje, zaziero do prykola, kajno, neno jego staro i nie mo się czymś ich zajmać, depce też po lekuszku do kuchyni, do kiszlanku. Wspomniało mi się sam teroski, że moja starka, moja mamulka po cichuśku, po kryjącku zjadali wszystko ze talerzy i terynów, kiedy my już szpikole wylazowali ze kuchyni i one, kosz do przecia, łostowali same. A dyciech ani się nie wspomniał, jeśli jo już godą, co mam ta moja kriza. Kiej się motela rod sojo, Mrozicki idzie poboczyć i że wośno przyszłość z nie na zdaniu się stąpiła. Na ostatni driker napoczyno się u nas chodać baży ze tego, co już z kiejsich było i ze teraźniejszości, nieźli ze przyszłości. Nie wtore hopy w tym, co napoczynałem przodzie z tym mam zelą, napoczynałem hopy piźnionym miechem lotać belekaj i za bele jaką lampucerą lebo szlądrą, jak na ten przykład ten noż Kaziu Maciekowicz albo majster Andrzej Łapicki, fimlują, hopy nie mieli wszystkich w doma, bereżdżą, gzukają, metlają się hopy nojęte w tych jej cygaństwach. Albo
Jeszcze insze napoczynałem ci już na ostatku grzać se piwo ze korzeniami albo i żebiczkami. No ale te nie mają ci takiego bosza, bo mińska, kiedy terocki poradzą zawrzesknąć. A to cię mam, ty łochętolu, nie możesz od już zimnego biru ze szuminami, już ci chcesz mnie chnetki kajsik na hasiok wyciepnąć, nieprawda? A tak przy tej przyroży to jeśli en passant, jak to gadają żabojady, coś mi się zdało i że życie po tym jak uno się wyprosi, kiedy już pójdziemy pod Cosiemki, kajsik tam, jakieś jest. A obyjno w takich patronach jak to by te, do których się człowiek już przybadał, jak dojodanie, o którym ja sam skorzy wspominał. Jest to też w roztomajtych gestach albo knifach w przygodaniu. Ja już sam usia poradza ujrzeć, jak podanie do mojego tatulka podobo większym graca, ale babo większym nie, bo tak też moi tatulek nie mieli we zwyku. Robię też to, co robili moja mamulka albo starka pokryjącka, u czego że tak poprawdzie nie poradził ścierpieć. I wtedy łowda są się suchą, posłuchą się są, nagle poradza usłyszeć rzeczy, które mi go dali kiedyś ojcy. Doczkaj ty giździe, a że zwiekujesz do naszych lat, a sam obejrzysz, jak procnie zarobiać na swój geltak. A isto jest to hruza i sumeryjo, jak jochci tego wszystkiego nie cierpią. Jest ino jeden dings gorszejszy od tego, i że ci chopie pisło 60 lat. Nie dotrzymać, nie dodzierżyć do 60, napoczną tak po cichuśku mrąceć, mamrać ten mój kilszan, ten mój boż abomińsk. Ty, diosku, nie bierzesz mnie tak na isto prawucko, blank, co? Rychtycznie opuczony odpowiedział jak temu bożowi. A ja też bych cię mógł uważować po tylu latach w jednej kuchyni, rzeknął mi ten boż, albo ten mój miękny boczar, kiedy na isto nie przynależał do miłosiernych. No i rzeknijcie mi, jak człowiek ma nie mieć krizy, mankuli, kiedy własny kilszrank nie bierze tego na isto, kiedy własny boż abomińsk cię osmoli i blank się cię nie woży. A wiecie, coś mi się zda i pewnikiem się sam za tela nie omyla, za fez niechidna, kiedy rzekna, co najlepszym przyjacielem hopa, każdego hopa już po Abrahamie, jest jego kilszrank. Jego, jak to Poloki go dają, lodówka.